Pamiarsa, program cek kesehatan gratis, CKG, anak sekolah ring Provinsi Bali warsane mangkin madue anceng 740.000 diri siswa ngawit saking sekolah dasar kantos SMK, SMA, raris ring Indonesia, CKG siswa inucap madue anceng 50 yutaan siswa. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Dokter I Nyoman Gede Anom maosang, cek kesehatan gratis katujuang majeng anak alit sane kantun ngranjing ngawit 7 kantos 17 warsa. Program puniki wantah matetujon antuk nguningayang saking alit indik pikobet kesehatan siswa, ngwangun parikrama sane sehat sarahina, tur maning nincapang kawentenan usaha kesehatan sekolah. Panureksan sane kalaksanayang anutin saking pendidikan siswa saha nyayubin, panureksan netra, tekanan darah, gula darah, panureksan netra, untu miwah jiwa. Panureksan taler kamargiang langsung ring sekolah-sekolah, mangdane sida nyayubin samian siswa. Cek kesehatan gratis siswa sekolah ring Indonesia madue anceng 53,8 yuta diri siswa, ngawit saking sekolah dasar kantos sekolah menengah atas, raris ring Provinsi Bali madue anceng 740.000 diri siswa. Nglintangin program CKG punika, siswa molihang screening kesehatan saking alit, mangdane sida melajah tur nglimbak pinih becik. Sedangkan untuk anak sekolah itu hampir 740 ribuan seluruh Bali, seluruh sekolah di Bali. Jadi dari mulai TK sampai SMK, SMA itu yang ini, itu target kita untuk tahun ini. Program cek kesehatan gratis nenten wantah katujuang majeng siswa sekolah, nanging taler samian baga krama ring Indonesia, ngawit saking bayi kantos wreda. Yana, Bali TV.